4 pieds. Il y a du monde, hein? Ça se posait 4 pieds, pas plus. Le règlement du camping, c'est le Ouais, respecte pas. pas Saint-Jean. Depuis quelques heures, je sens que je faiblis. Frère et laurière au milieu du désert. Je suis maintenant le dernier humain de la terre. Ma vie jadis quand j'étais un enfant. J'avais l'air le monde. On va voir plus proche. Vivait ma maman de mon arrière-grand-mère. Il tombait en bas de la neige en hiver. C'est quand on vivait au rythme des saisons. So National Quebec Day, Saint Jean-Baptiste, and this is Roland and I. Hi everyone in Costa Rica. You have to put on a selfie. Hello. Birdie, you just heard food. Well, you have to close to the fire.